Lub sij hawm no no ces peb yawm tau qawj tag ces peb mus tsev na tsoom phooj ywg na. Tau ob niam pob tawb qawj na, tau ib pob tawb ntawm no na, saib ib pob tawb ntawm no thiab, ntawm no ib lub pob tawb ntawm no thiab na, ntawm no ib lub pob tawb ntawm uas tus phooj ywg nqa nqa no thiab. Ces peb tam sim no peb tuaj tau 1 moos na, tam sim no twb 2 moos ntau ces peb ntau nrho peb noj tsis tag ces peb mus tsev na cov phooj ywg tug na. Ces peb mus tsev na. Tsev na. Nyob tag kis tso peb mam li rov qab tuaj cuab na. Peb rov qab tuaj vog na. Peb muaj li uas xya leej na. Coob kawg nkaus no. Tsam no ces twb duj thiab ces mus tsev na cov phooj ywg txhua tus na. Tsam no ces twb li no ces twb sab sab tsis tau noj su thiab ces peb mus tsev mus noj su na. Peb ua tau ntau kawg, tsam no twb txaus uas peb coj mus ntxuag npias na. Txaus coj mus ntxuag npias ntxuag cawv, ntxuag npias ntxuag cawv haus na. Tam no ces tab tom taug kev los mus tsev na. Tam no lawv ua ntej tas ces kuv ua qab. Tam no es tsis vog mus tsev os ib yam. Ha? Tam no kov dej kuj txaus nkaus li thiab ces lawv twb tsis kam li tias lawv ib pliag mus txog tod seb ua cas ces mam li mus vog no na cov phooj ywg na. Nyob hauv ko mas. Tshav ntuj kub tiag tiag li cov phooj ywg tus. Twb lub 5 hlis los tshav ntuj cuag uas lub 3 hlis li, tshav ntuj tiag tiag li, kub tiag tiag li, tsw tswm li na. No tias yog kov dej xwb, tsis kov dej mas nyob tsw tswm kiag li na cov phooj ywg tus na. Tsis kov dej mas yeej tsw tswm na. Qhov tias kub dhau, nej tiv tshav ntuj ib pliag xwb mas nej cia cais nav tag na. Kub dhau kuv tus maum thiab tso ib pliag kuv lawv tawv tas thiab ces kuv dub dub tawv thiab ces nej tsis paub kuv thiab. Kub dhau, kub tiag tiag li. Peb pab tab tom mus tom no, saib tom no, peb pab coob kawg nkaus ces lawv tab tom mus tom no na. Ces los txog ntua ntawm tsheb na, los txog ntua ntawm tsheb no ces mus tsev xwb lauj, kub dhau lawm thiab, tub dub thiab ces ntshe yuav mus tsev xwb lauj cov phooj ywg txhua tus. Tsheb ntau tiag tiag no, nej saib tej no, no puav leej tsheb xwb na. Cov tsheb tuaj ua, tuaj ntaus ntses thiab tuaj vog qawj xwb. Peb pab tuaj hnub no coob kawg nkaus nej saib. Muab kuv lub tso pem koj mas. Tej hnub koj muab ib qho ntxeev kom tig los. Xeem los lawm. Cứ dí mát thế này thôi. Peb twb mus pem mas tau ntau mas ntshe peb twb tsis tau los. Tau ntau twb lug ntxuv. Pem muaj ntau tiag, pem kuab taub tos tos. Pab koj tsis kuv mus pem tob tsis nuav hab. Kuv xav tias nej twb mus ze, xaiv tuaj txog no xaiv tuaj sam thiab. Pem tuaj kiag nram kawg mam ho no kiag tuaj ntsag nuav ne. Yawm Suav lub ceg hov tsev pem los. Muab tso, muab tso, muab tso pem. Hawj los mus, qeeb caj qeeb tuag lawv tsis mej los mej tub tawm tim u lub nyab puag tim u ho. Lub sij hawm no ces mus tsev no, yuav tsis thaij ntxiv rau nej saib los, thaij li no xwb na. Thaij nej pom siab, pom ib nyuag pliag hnub no peb tuaj ua si li cas no xwb na. No ces mus tsev na. Lawv kuj sib tom ntej ko mas. Lawv mus tom ntej ko mas ua tso koj caj los cas.